Aduh, kalau lagi panas gini cocoknya ngadem sih. Sini-sini aku rekomendasiin AC yang cocok untuk kamu pakai. Ini dia AC UV Cool Smart Inverter Aqua yang dilengkapi dengan UVC Sterilization untuk menciptakan udara bersih, sehat, bebas virus dan juga bakteri. Dengan fitur Inverter Plus yang dapat menghemat daya hingga 63% sehingga memaksimalkan kenyamanan. AC ini juga bisa kamu kontrol kapan aja dan di mana aja karena sudah ada Wi-Fi control. Juga sudah ada Bluefin sebagai anti korosi untuk indoor dan juga outdoor. Mantapnya lagi nih, sudah ada fitur self clean yang bekerja dengan membekukan, menghilangkan kotoran ketika pencairan dengan cepat sehingga menghasilkan udara yang keluar dari AC selalu sehat. Oh iya, untuk garansinya 5 tahun spare part dan juga 10 tahun kompresor ya. Gimana? Cocok banget kan untuk kamu pakai? Jadi langsung aja ke Angkasa Jaya Elektronik.